Kandi, ken ki é kandi? Eh, por fin dja ben un pretu. Kel-la é kuzê? Kel-la é kandi. Kandi é kuzê? Kel-li ta da-u sabedoria, ta da-u intilijénsia ku ta fika ómi más intilijenti di país, di mundu. Bu ta leba? Ei, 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 no, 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 kel-li, kel-li ten un prosésu. É ka si ki ta funsiona. Kel-li ten prosésu, kel-li ka ta funsiona si. Kel-li é sukre. Bu ta ngana-m? No, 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 N ka ta ngana-u. Bu ka ruspeta prosésu. Bu ka ruspeta. Ke prosésu? Kel-li é sukre. Ke prosésu, rapás? Bu ka ruspeta prosésu. Ten prosésu, N sai ma ten prosésu. Kel-li é sukre, ke prosésu? Ten prosésu. Eh, ke pasa aki? Ei, djo, N fla-l mi vitamina ki da na ku. Rapás, abo N ta dexa-bu enkargadu di nha tenda, bu ta fase, bu ta jera ku klienti di ke manera li? Ha? No, no, ami, ami não. Abo kenha? Ah, ami é donu di ke negósiu li. Mi ki ta leba ke negósiu li, N ta bende vitamina kanti, ki ta da-bu sabidoria, ta da-bu intelijensia. Nton, é bo ki ta ngana-m tudu mundu li, sin? É el, é el mismu. No, ami N ka ta ngana ningen, no. Mi N ka ta ajuda algen pa ser más intelijenti. Pamodi sta monti di algen ki ta ngana algen, ami N sta li pa N ajuda algen pa ser más intelijenti, pamodi eu dja bu da konta. El é sukri. Klaru, i é sukri ki sta la. Dja bu da konta ma é sukri ki sta la, sinau bu ka ta pega mi na kamisa. Djoli, N ta nxinau modi ki bu ta sta un omi más trankilu. Bu sta, bu sta agresivu, no? Modi? La, la ka N ta nxinau, N ta nxinau, N ta nxinau, N ta nxinau. Bu sta agresivu, a ki si? Sin. Ami N ta nxinau modi ki bu ta fika un omi trankilu, un omi serenu, un omi ki ta vivi ku pas. Bu sai modi? Modi?